Malawi Today. Takulandirani kwina kulikonse kumene muli. Zimenezo ndi zimene zikuchitika posachedwa pa kumzuzu. Monga tinakamba mmamawa uja kuti mzibamboyu amalongosola zokhuzana ndi mademo kudandaula kuti akuluakulu a msika kapena kuti a mzinda wa Mzuzu amavenda analandira ndalama kuchokera kuboma. Nde kotero amalesa kupangasa mademo. Nde timakamba kunena kuti mmene zilili kumzuzu chifukwa zinthu zinali zotsekaseka makamaka mashopu anali otsekaseka kuti nthawi iliyonse mademo atha kuyamba, ndipo izi zachitikadi pamene anthu anayamba mmodzimmodzi, ndipo kumeneku apolisi anayamba kuphulitsa tear gas mpaka na anthu anabisalabisala. Ena ndi amayi amenewa mukuwaona mu video imeneyi. Ndi atsamwa ndi tear gas amene apolisi anawaponyera. Mzimayi adakapita ameneyo ndipo adakaluza moyo. Tamuoneni mmene wasamwira. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, zinthu zokhuza pamene anthu akuonesa akufuna kupereka madandaulo awo kuboma kuti zinthu sizili bwino, zinthu zitsike. Ndi pamene anthu ena akuponya ma tear gas makamaka apolisi amenewa. Ndipo anthu amene mukuwaona mu video imeneyi, anthu amenewa anabisala mu msika makamaka kuthawa apolisi amene amaphulitsa tear gas kwa anthu amene amapanga mademo, anayambisa mademo amenewa. Nde mchithunzi mmenemo tikuona anthu akuwatulusa mu msika mmenemo. Zimenezi ndi zimene zikuchitika padakali pano kumzuzu. Edu mmenemo ndi mmene zikukhalira mu mzinda wa Mzuzu. Tikuona mmenepo mavenda kung'amba zikwangwani zimenezi za president makamaka zokhuzana ndi ngongole ya NIF zimene ndi billboard zimene amazisiya m'mizinda yosiyanasiyana. Amenepa ang'amba ndithu kusonyeza mikwiyo yawo ya mavenda. Pamenepa tikuonanso apolisi ena ali paliponse mu mzinda umenewu wa Mzuzu kuonesesa kuti zina zilizonse sizikuchitika makamaka zophwanya zinthu. Komabe mavenda ndi mavenda mukudziwa kale mmene iwo achitira zinthu zawo, samamva. Iwowa amapanga chilichonse kuti dandolo lawo limveke, ngati mmene tidaonera mmene ankapangira kulilongwe kuti anapita mpaka na ku parliament wopanda wina aliyense olimbana naye. Apanso ku Mzuzu akupanga chimodzimodzi. Mmene patikuona ma kiosiki ama Airtel Money mpamba akugwesedwa ndithu makamaka ndi mavenda amenewa mu mzinda wa Mzuzu. Zinthu zoopsa kwambiri, ndipo mademo avuta kwambiri mu mzinda wa Mzuzu. Pakadali pano tidakayendabe mu mzinda wa Mzuzu kuona kuti zinthu zili motani, ndipo zambiri tikhale tikupasirani malo ano. Koma padakali pano tiye tikhale tikuonerabe zimenezi. Zambiri zikuchitika mdziko muno, ndipo lero takamba kuti mizinda iwiri yavuta, Mzuzu ndi Zomba, chifukwa kumeneku ndi kumene kudasalira kuchitika mademo. Nde izi
ndi zimene zikuchitika mdziko muno. Tikhale tikubweretserani ma updates osiyanasiyana. Inu tango pangani share komanso kupanga comment, like, osayiwala kupanga subscribe channel chimenechi chifukwa tikupasani news zatsopano za latest. Takhalani pomwepo pamene tikupasirani zambiri. Atisisile katundu mafani kapeleka chikalata ndema cheya athu nawonso amene akumpoto kuno sakugwira ntchito sakulithandiza iwo ngati atsogoleri amene tinayika kusogolo koma sakupanga chilichonse. Khala ngati mavenda akunoko akuluakulu akunoko ndi azipani chipani chimene chikulamula ambiri imene tikuonera ileifeyo ayokuzidwa ndife anthu. Ine ndine ana awiri ndikupita ku skulu pano mnanapa nopa sakupita. Blade when 2,000 yakuti blade talk 4,000 6,000 blade atisisile katundu kodi ovota tundife iwonga tati ni vote imodzi atsogoleri athu nafe ndineso ndili imodzi palibe mbene ali malayi muno amene ali mavoti awiri azatifuna ndipo atifuna mezi ake ndiwiri tati mene kubwerayi eyetu. Yeah.